Tumi abang ke menmen lang thedut. Halahai lang kethe alam ta chudu ha Diphu aso alam ta chethan chimum lang. Amat non abang ke, je kesung keboi ahut, vangvedet pu mathadetji lapen jitu mesen ahut kevang pu lason alam pine ili chematha cheroidetji pusi neli ta ning je klarkledet si je damvek lang pusi lapu ebong mohen aphan phone kurisi pini vangrai. Ajat ta ave nelitum ke sorkar ave, office tame je anuttin tame mesen me-et lang pu chetheklong te ning samji pusi nanglitum along nangkehumri. Alam bikhek lahai thangta ave, pine political alam ta ave, lahai thangta ave, mothote kesung keboi ahut je don rap purial atum koson ma pu dak nangchekehumri lapen non ik la aphan ta arjulonglo je dak hem anta penang an lang inglumlo pu ladak jo. Athema pining abang ke akai kai neli non pen aning ningkan ingkoi ra phone dolo, lason alang kethe theklongle pinlang, lapu arlok. Pining sa sawa keprek do. Lasi lahai pen tame momo tame cherok tok pen hedi ili donangji lapen la kevangji arni tame kosonsi rat atum kecheto lapen rat atum kechesik pen donangji ma ke non dhu alang kethe pen tame ilitum matha pon nangpo. La-anchot belek alam thangta ave, lahai henlo hormu ta do ave ta itum sang, phenyl, biscuit, dali lahai lo itum pini asapo la alanglitum hai pajir tekang ipo ke. Lahenlo alamthe abang ke, pini ke abang ke. Pini lok, more than 100 nelitum pitanglo non, ha Diphu aso, ladak non Malasi along, lapen to dak ha Dalamara along hedi, hadak along sami itum pilo. Ko-ansi lang kanglum a-list nangpi an ke, nelitum kepachetangji aphansi bor-ilo. Pen laso longle phelang alam abang ke pini det kalilo neli ke. Ningjepiklo, thanpiklo. Ho four lane pen danglok, ha border Meghalaya puno, Nagaland alam puno, lapen anparta non APDCL atum aphan power pump project lahai anta nahok ta neli ke lelaplo. Lapen non jitu, rare earth element, Torapung, Borpung, Langlokso pen danglok pirthe kadokave non, Silveta pen danglok, Siloni pen danglok, Koilamati along hedi, longle phelang ke-enji, non jitu kithiji, company atum aphan kepiji pu alam ta neli ningjepiklo, lapen nelitum kedo esek ha Kohora along puno, Diring along puno, lapen anparta ha Bagori along puno, angton pensi lahai border keprotect-ji aphan ke, hu Bagori along tame PHE inspection bungalow bonailo. Lapen non Love View tame Bagori along bonailo. Vangchot ke nelitum kopilo ma Kohora along abang ke ethnic village ta bonailo. Lapen vangchot abang ke Raidang Ingti Memorial jitu model village ta bonailo. Kopilo ma lahai ke nelitum keklem abang ke border abang akai isi ta nangpatepet pedetji aphan. Office tame non abang ke theklonglo, nangpetpepin, nangkepet an ke, nangkepetlo, nangkepetpepin tame longle phelang si jor re piret, labang si labang ke ning duklo, angbong along neli abang ke. Hadak arat atum ke lake kroikre. Hai hi nat ke Riniki Bhuyan, Chief Minister apiso aphan 1000 bigha pidet pu ko-an ahok ne lata, hala ta isi ning duk alam lo, non abang ta dak 250 bigha Kohora soil anung ta pilaplo pusi arjulong. Ladak pen abheda ta belek belek dolang, lasi Karbi Anglong District Congress Committee laso jitu abitung atum abang ke longle phelang abang ke kroi thekthe, lapen Arlong Sangti kiphur syndicate kesolai labang kroikre. Jitu hem rit kechobochoi aphan, hem kechekimji aphan, emethang eri pen rat atum kecholongle chophur abang ke nelitum akai ta support ji. Seta machine pen kephur pithe, rat akhi adat longle phelang pavirji puke kunu poidhe kroi thekthe. Lahenlo lake jor abang ta nelitum kroidun thekthe lapen chedonde.